Hola, buenas tardes. Mi nombre es Andrea Lisbeth Tiro Fernández. Soy alumna de la licenciatura en Administración de Empresas en la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla. El día de hoy estaré explicando la actividad 7, la aproximación de Vogel. Actividad 7, utilizando el método de aproximación de Vogel, lo cual en este caso vamos a tratar lo que es un problema de transporte y este método nos ayudará a encontrar una solución inicial de buena calidad. Ya que va a considerar las penalidades de cada fila y columna antes de hacer cada asignación. A diferencia del método de la esquina noroeste, aquí estamos en la actividad 6. En este caso, como el problema trae la tanda, nosotros la colocamos a nuestro criterio, como así mismo en la actividad 6. Como podemos ver, la demanda que nosotros utilizamos desde el origen al D fue de 35, 60, 75. Y a continuación, ahora empezaremos calculando y colocando las penalizaciones. Para esto, vamos a tomar en cuenta los dos costos mínimos de cada fila, es decir, en cada renglón y de cada columna, y queda de la siguiente manera. Como podemos ver aquí, las ofertas de cada origen que tenemos de A tiene 35, B tiene 60, C tiene 45 y D tiene 30. Como podemos ver igual de esta forma, las penalidades de la columna, tenemos 5 menos 3 que es igual a 2, 6 menos 5 igual a 1, 6 menos 4 igual a 2, y de las penalidades del renglón tenemos 8 menos 4 es igual a 4, 7 menos 5 igual a 2, 6 menos 3 es igual a 3 y 6 menos 5 igual a 1. Para las filas, en este caso, ahora empezaremos a satisfacer